Ыраххы аалларның чуртазын сағам піди аат хустар чіли хаданаң хада ипти час чазап, Иван Фёдорович паза Мария Ивановна Трошкиннер осхас ирепчілер чазапчалар. Шыра аймаандағы Хызыл аалда олар осхас кӧп пала ӧскіріп, матыр істеніп, улуғластығ чӧрчеткеннер ас халды. Иван Фёдорович Илбек Ада чаа тузында 12 частығ сарбах полған. Аалда иреннер чохта, ағаа хоза пабазы чох ирте халған 10 пиҷе-харындастығ оолағаа аймах тоғыстаң айғазарға киліскен. 1950 чылда армияа хабылған ол Ыраххы Востоктағы Спас городта авиация штурманына ӱгреніп, авиация отличникі атха читкен. Ӧкіс халған ол, іҷезіне аяп, тӧреен чирінзер айланып, істеніс чолын узаратхан. Мин пастап тайғаа чӧргем, пу торбахтарын чӧп алып тапсхылға. Ол времяда мында мал кӧп полған. Чазыларға ас чечіп салзалар, чайғызын хадарҷаң чир чоғыл. И чӧрҷеңміс ол малдаң тапсхылға. Пістің чирде піске чир читпинчеткен. Новокузнецкий сарына парзаң. Иван Фёдорович социализм істеніс марығларының чиңісчізі пір ле хати полбаан. Аның тӱзімніг тоғызы чыл тоозылза аймах сыйыхтарнаң таныхталҷаң. Оларның аразында иң не аарлығ Лениннің адынаң орден саналча. Анзы даа тиктең пирілбеен. Маточный оттарға кіріп алғабыс. Пастапта сидік полған, опытым чох полған. А кізіні, харасхан кізіні тоғыс ох ӱгретчедір, хайди. Ол постың ошибказынаң ӱгреніп. Анаң соонда яхсы полысхан. План пирзеңнер, 100 ине хойдаң 80 хураған аларға. А піс 140-ха чит тура парғабыс хураған алып. Отъёмный хурағанны чарза, весі 25 килограмм плановый полған. Піс оларны 30 килограмм азыра ӧскіріп алҷаңмыс. Иван Трошкиннің істеніс стажы 43 чыл азыра. Сидік тоғыс кізіні позы ӱгретче, тіп ӱлесче Иван Фёдорович. 90 чылда тынағға сых парған кізі аал хонҷыхтың малын 10 чыл хадарыс пирген. Улуғ сӧбірезі, читі палазы паза хада хонғаны Мария Ивановна мал тоғызында сыбыра хабасчаңнар. Амды кӱс иб істінде ле хайнарға читче. Мария Ивановна паза Иван Фёдорович амды ікӧлең не чуртап парчалар. Мин доярка полғам, інек сағҷаңмыс. И колхоз тузында полғам, совхоз тузында полғам. Анаң дояркадаң тохтаам 77 чылда, наверное. Анаң детка сахманит поларға чӧргем. Иван Фёдоровичті орындағы администрация 80 чазынаң киліп, аарластығ пічіктең сыйыхтады. Че ӧӧні, улуғларның ӧрінізі, оларның 24 пала пархазы паза сигіс кӧргенегі. Иван Фёдорович иб аразында ам даа чіттіг хайын чӧрче. Ай-поранға хынмас кізі прай ибіркізін ипти тут парча. Аның сӧбірезінде прай ниме тыытхылығ.